Nzuonx daaih se dorh zieqc Tin-Hungh yietc zungv longx nyei. Se gorngv taux nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen nzengc se zeiz, mbuo zoux haaix nyungc se zeiz, mbuo zuqc maaih laanh mienh, oix zuqc maaih laanh mienh mbuox jienv mbuo, maaih laanh mienh dorh jienv mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc se haih zoux duqv benx maaih lamh longc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc jienv nyei mv baac mv maaih mienh mbuox, mv maaih mienh dorh, mbuo zoux haaix nyungc zoux mv cuotv, zoux daaih yaac mv yaauc, zoux daaih yaac mv nzueic. Liuz nor yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac fih hnangv nyei. Ziouv Yesu hiuv duqv, hiuv duqv gorngv gong-zoh mbuo hiuv duqv longx nyei, Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo yietc i buo hnyangx lengh. Ziouv Yesu gorngv, Yie nzuonx aqv. Yie nzuonx tin-dorngh mingh, yie paaiv dauh daaih dorh mbuo, mbuox mbuo dongh horpc zuqc zoux nyei gong. Liuz mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv deix waac jienv naaiv. Liuz nor mbuo buatc ndau Yo^han Sou oc, 14 zaang 26, 27 naaiv, 25 fai hnangv nor mingh deix naaiv gorngv taux mv buoqv. Mbuo mouz laanh mienh naaiv mbuo qiemx zuqc. Mbuo zoux Tin-Hungh gong mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo. Singx Lingh yienx mbuo nyei jauv mbuo cingx zoux duqv mingh, cingx zoux duqv horpc. Liuz nor mbuo daux gaux diqv dien oc. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv bun Singx Lingh ih hnoi yiem yie mbuo nyei maengc, yiem mv guanh mienh, dorh yie mbuo muangx nyei mienh yaac dorh yie mbuo gorngv nyei mienh, haih gorngv duqv cuotv meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz ei ganh nyei hnyouv gorngv, mv baac meih Ziouv bun Singx Lingh gunv jienv yie nyei mbietc haih qeu cuotv meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun taux jiu-baang doic haih zipv duqv zuqc. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Yesu Giduc dor-ziec dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Se laengz zingh mba'hnoi nor Hitv Fu Mengh oc. Fu Mengh yaac zunh doz longx nyei, bun mbuo muangx liuz. Yie mv hiuv duqv gorngv wuov ninh gorngv duqv ndongc naaic longx, mv baac mbuo mienh muoz doic jangx duqv haaix diuc yiem mbuo nyei hnyouv mv hiuv aqv. Se gorngv mbuo naaic yie, yie mv ziouc mv haih mbuox mv duqv mbuo haaix diuc yie jangx duqv ziouc mv nangc hiuv. Liuz nor, mbuo buatc jienv nyei oc, yietc norm norm Hitv mbuo maaih wuov zunh doz mienh taux naaiv taan Ging-Sou, zunh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz bun mbuo muangx liuz, zoux gauh lauh daaih naaiv daaih hnangv jangx benx norm leiz daaih zuqc hnangv naaiv nyungc. Naaiv mv nangc jangx taux gorngv, o, naaiv benx jienv nyei Tin-Hungh nyei waac naaiv. Mbuo mouz dauh mienh daaih naaiv se mv zeiz gorngv benx norm leiz-baaix hnangv, daaih norm leiz-baaix liuz, leiz-baaix liuz Tin-Hungh nzuonx mienh se mv nangc zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo daaih taux naaiv mbuo zuqc longc hnyouv nyei muangx gaax yiem Ging-Sou nyei waac hnangv norm dorngx gorngv daaih weic njaaux mbuo, dorh mbuo ni, kuinx mbuo ni, dongh mv deix jienv taux bun mbuo se hnangv nor. Se mbuo buatc dongh yiem Ging-Sou, mbuo doqc deix yiem Yo^han Sou 14 zaang 25 yiemc mingh taux 26 yiemc ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou. Liuz nor mbuo hiuv duqv mv yiemc, mv buonv Ging-Sou longx nyei 14 zaang mbuo yaac hiuv duqv longx. Mv baac mbuo doqc mangc gaax liuz nor mbuo daaih manc-manc wuov gorngv mingh oc, yiem naaiv 25 mingh ninh gorngv, Yie corc caux meih mbuo yiem naaiv nyei ziangh hoc, yie gorngv nzengc naaiv deix waac mbuox meih mbuo. Tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo wuov deix waac. O, mbuo mangc taux naaiv, Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv gong-zoh mbuo naaic, mbuo baamh mienh hnangv. Hnangv jaax yie naaic mbuo gorngv mbuo jangx duqv fu mengh, mbuo hnangv nor Hitv zunh doz nyei waac maaih haaix dauh jangx duqv naaic? Mbuo naaic yie yaac aqc, o, liuz jangx duqv nyei, o, dauh ziex Tin-Hungh, maiv dauh jangx duqv gengh longx haic nyei. Bun daaih za'gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, jangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv zanc nor mbuo naaic yie yaac aqc, mbuo buatc gong-zoh mbuo yaac fih hnangv aqc nyei. Gong-zoh mbuo caux Ziouv Yesu yiem 3 hnyangx lengh naaic, Ziouv Yesu oix mbuox gong-zoh mbuo haih jangx duqv zinh ndaangc 3 hnyangx lengh nyei waac daaih nqa'haav hingv mbuo zaangh jienv mingh longc mv deix waac yietc zungv aengx njaaux taux dieh dauh mienh aac. Hnangv naaiv jangx duqv nzengc. Yesu gorngv nyei waac naaic, hnangv naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv fiev, joux-joux Yesu gorngv nyei waac naaic fiev duqv nzengc nor, lungh ndiev nyei sou zungv maiv gaux duqv fiev, deiv zungv maiv gaux duqv longc, mbatc zungv maiv dapv mv njiec aqv. Hnangv nor naaiv, camv jiex ndaangc mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, camv jiex ndaangc mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv zaangh nyei jauv naaic. Cingx daaih Ziouv Yesu gorngv, Yie nzuonx aqv. Yie nzuonx mingh, Zaangc Diex paaiv dauh Singx Lingh daaih dorh mbuo, bun meih mbuo gong-zoh mbuo haih jangx duqv zanc yie njaaux mbuo nyei joux-joux waac naaic, haih jangx duqv aengx mingh njaaux taux dieh dauh mienh. Naaiv jienv nyei. Mbuo haiz Singx Lingh naaiv benx jienv nyei. Mbuo maaih Singx Lingh yiem Tin-Hungh nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mbuo wuov deix mienh naaic, mbuo jangx duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Maaih deix mbuo jangx mv duqv mv baac mbuo daux gaux nyei, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih jangx duqv. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh ni oc, mbuo oix hiuv duqv taux Ging-Sou yiem haaix yiemc. Maaih deix mbuo jangx ziex laauc lauh mbuo jangx mv cuotv, ziex norm ziangh hoc mbuo jangx mv cuotv gorngv yiem haaix, haaix zaang caux haaix yiemc, yiem haaix buonv sou naaic, mbuo zuqc longc ziangh hoc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, yie ganh yie longc ziangh hoc camv nyei daux gaux liuz, yiem haaix, mv yiemc sou, mv buonv sou naaiv yiem haaix, dongh haaix buonv haaix yiemc, haaix zaang yiem haaix norm dorngx. Hnangv nor haih hiuv camv gorqv naaiv Ging-Sou naaiv, hnangv mbuo gorngv 66 buonv naaiv, 27 buonv benx siang-Ging-Sou naaiv, 39 benx loz nyei naaiv. Yietc joux yietc joux waac naaic camv gorqv mbuo mv haih jangx mv duqv nzengc. Mbuo hnangv nor haih lorz duqv buatc dongh mbuo haih jangx duqv, mbuo oix longc wuov joux waac nyei. Mbuo zuqc daux gaux tov Singx Lingh, Tin-Hungh aac, tov meih bun Singx Lingh yie, yiem nyei nqorngv-famv bun yie haih jangx duqv dongh yie oix longc wuov joux waac naaiv. Tov Tin-Hungh bun yie haih jangx duqv. Mbuo daux gaux camv nzunc cingx daaih maaih ziangh hoc Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc naaiv, meih ganh haih jangx duqv gorngv, Ov, naaiv yie buonv sou niaa. Se gorngv meih haih jangx duqv buonv sou, meih haih lorz duqv buatc. Hnangv nor se Ziouv Yesu gorngv taux yie nzuonx aqv, yie nzuonx mingh, Zaangc Diex paaiv Singx Lingh daaih mbuox meih mbuo dongh joux-joux waac yie gorngv jiex nyei wuov deix, mbuo buatc jienv mienh muoz-doic. Hnangv nor cingx daaih gorngv taux Ziouv Yesu bun Singx Lingh nyei qaqv daaih goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo ganh naaiv goiv yienc, mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh mbuo benx kuv gorx-youz, benx Tin-Hungh nyei kuv dorn-jueiv, kuv naamh nyouz, mbuo maaih ziex dauh mbuo, mbuo oix goiv gau mbuo nyei maengc naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv zoux mv deix naaiv mv puix Tin-Hungh, mbuo yaac oix goiv gau. Mv baac mbuo ganh mv haih. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv gorngv goiv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo hnamv gorngv mv goiv nyungc. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo bun mbuo nyei maengc mingh zuangv Tin-Hungh nor, mbuo ganh maiv banh zeic. Mbuo tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ganh haih goiv duqv nzuonx nyei, mbuo ganh haih goiv duqv mingh nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor Ziouv Yesu se gorngv, Yie bun Singx Lingh daaih goiv yienc meih mbuo nyei hnyouv, tiuv meih mbuo nyei maengc nyungc. Mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux yie ganh, bun taux mbuo yietc zungv naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo ziex dauh mienh naaiv, mbuo sienx Yesu mienh maiv maaih haaix dauh gorngv yietc dauh gorngv oix qiex jiez mienh, maiv maaih yietc dauh gorngv yie nzorng mienh fai nouz mienh fai hnangv nor qiex jiez. Mv baac mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Liuz mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo, bun mbuo haih zatv ganh, bun mbuo haih jangx taux Tin-Hungh naaic, haih hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic benx longx nyei nyungc. Mbuo cingx daaih haih goiv norm fiem-fingx daaih benx longx nyei. Hnangv nor se Ziouv Yesu bun Singx Lingh daaih. Mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou, mbuo buatc Yo^han Sou hnangv nor gorngv taux liuz fih hnangv nyei, mbuo buatc Yo^han fiev mv deix Ging-Sou daaih bun taux mbuo haih hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc wuov deix se hnangv haaix nor yiem. Mbuo buatc da'cietv zaang, da'cietv zaang mbuo buatc 37 mingh taux 39 naaiv, 37, 39 ninh gorngv, zipv nyei qaqv ninh gorngv, zipv nyei qaqv ninh gorngv haaix laai wuov, ninh gorngv hnangv naaiv, laaix wuov hnoi se gauh hlo jiex nyei hnoi, Yesu souv jiez daaih gorngv hlo nyei, Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Ninh gorngv hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx yie, yungh maengc nyei wuom jouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv diuh ndaaih nor. Yesu hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv taux Singx Lingh dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv, mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv njang-laangc. O, mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv yiem da'cietv zaang naaiv, Ziouv Yesu gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv zipv, mv baac maiv gaengh taux ziangh hoc. Liuz weic zuqc mv gaengh taux ziangh hoc se Ziouv Yesu gorngv ziangx mbuox ziangx gong-zoh dih hnoi mbuo duqv zipv nyei, mv baac Singx Lingh maiv gaengh taux ziangh hoc, Ziouv Yesu mv gaengh duqv njang-laangc, weic zuqc Ziouv Yesu mv gaengh zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz zuov taux Ziouv Yesu ding liuz ziepc nzaangc jaax daic liuz, panh nangh daaih faaux tin-dorngh mi'aqv, Ziouv Yesu cingx bun Singx Lingh njiec daaih an jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Nzunc Singx Lingh cingx dorh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv haaix nyungc benx horpc nyei, haaix nyungc benx maiv horpc nyei nyungc. Mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, mbuo cingx daaih haih gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc dongh naaiv ninh gorngv zuov taux Singx Lingh taux nyei ziangh hoc, Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc hnangv nor daaih. Ninh gorngv, mv baac Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc hnangv wuom yiem mbuo nyei maengc liouc cuotv nor, mbuo mienh muoz-doic, benx zuqc hnangv yietc diuh ndaaih nor, bun mbuo nyei hnyouv hnangv yietc diuh koiv yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv hnangv nor, bun mbuo maaih hnyouv jangv ni, maaih hnyouv ndaauv ni. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv hnangv nor, liouc cuotv daaih ninh gorngv benx Singx Lingh nyei wuom, yungz mbuo nyei maengc, dorh mbuo haih yangh duqv zuqc. Singx Lingh nyei wuom haih nzaaux mbuo benx cing-nzengc. Naaiv jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh nzaaux mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih benx cing-nzengc nyei Yesu mienh. Hnangv nor mbuo ninh gorngv, wuov hnoi Pentecost Day, ninh gorngv Pentecost hnoi Singx Lingh njiec daaih mv zeiz wuom, mv baac mbuo buatc yietc zungv yiem wuov Ye^lu^saa^lem naaic, Gaa^li^li Mungv ga'hlen norm biauv ninh mbuo mbenc ziangx naaic, buatc gong-zoh mbuo yiem jienv wuov yaac ziex baeqv nyei sienx Yesu mienh yiem jienv naaic. Mv baac ninh mbuo lengc jeiv nyei buatc taux Singx Lingh nyei douz njiec daaih yiem jienv gong-zoh mbuo wuov deix nyei m'nqorngv. Mv baac maaih mienh camv nyei, mv baac Singx Lingh maiv njiec yietc zungv, mv baac njiec taux gong-zoh mbuo nyei m'nqorngv yietc zungv buatc hnangv domh mbietc nor. Yietc zungv buatc hnangv domh mbietc nor yiem buangv nzengc gong-zoh mbuo nyei m'nqorngv. Liuz yietc zanc jiex bun yietc zungv zieqv duqv yiem naaic nyei mienh gorngv, maaih something happen bun mv deix gong-zoh aqv, mv hiuv duqv haaix nyungc. Norm ziangh hoc ninh mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc, buatc gong-zoh mbuo nyei m'nqorngv benx douz nzengc. Mv baac mbuo yaac mv haiz gong-zoh mbuo gorngv haiz jorm fai, haiz hnangv nor fai, mbuo yaac mv haiz ninh gorngv. Mv baac yietc norm ziangh hoc liuz, mv deix douz mv buatc nzengc mi'aqv. Cingx daaih da'yietv dauh Bide souv jiez sin daaih gorngv waac cuotv 17 fingx mienh nyei waac. Gorngv cuotv 17 fingx mienh nyei waac daaih hnangv nor naaiv. Mv zeiz gorngv Baulo mingh gorngv yietc fingx yietc fingx mienh nyei waac, maiv zeiz hnangv nor. Mv baac Baulo zunh doz benx I^saa^laa^en Mienh nyei waac. Mv baac Singx Lingh tengx ninh faan bun 17 fingx mienh kungx haiz benx ninh mbuo hnyangx-bung mienh nyei waac hnangv. Hnangv nor Singx Lingh zoux gong yiem norm ziangh hoc weic zuqc Singx Lingh njiec buangv nzengc 12 dauh gong-zoh nyei maengc norm ziangh hoc naaiv. Duqv zipv jienv Singx Lingh ninh mbuo jiez gorn yiem naaiv zoux gong mi'aqv. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor mbuo buatc dongh yiem naaic gu'nyuoz biauv deix mienh yietc zungv duqv buatc, yietc zungv duqv zoux zingh ginx, yietc zungv zoux zorng-zengx duqv buatc gorngv gong-zoh mbuo se gengh duqv zipv liuz. Bide mbuo 12 dauh, 11 dauh gong-zoh norm ziangh hoc jiez sin daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv mienh hiuv duqv taux gorngv gong-zoh mbuo zinh ndaangc naaic gong-zoh mbuo mv zeiz gorngv mienh guai mienh, mv zeiz gorngv maaih cong-mengh nyei mienh, mv zeiz gorngv doqc sou hlang nyei mienh, zoux haaix nyungc ndongc naaic guai nyungc. Gorngv cuotv waac naaic Hipv^lu mienh maaih ziex dauh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv m'deix waac. Liuz mv baac nqa'haav daaih ninh mbuo cingx jangx zuqc gorngv, o, naaic benx gan jiex Ziouv Yesu duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo maengc, Cingx daaih ndongc naaic guai, ndongc naaic hiuv duqv longx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Pentecost Sou nyei hnoi naaic Singx Lingh njiec daaih yiem gong-zoh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang, ndaauv duqv dien nyei mbuo doqc. Jiex Pentecost zipv wuov hnoi taux ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx. Liemh zeih yiem lungh maaih qiex mbui, ninh hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm biauv. Ninh mbuo buatc hin cuotv daaih hnangv domh mbietc nor, nzaanx njiec taux ninh mbuo. Wuov dauh dauh mienh, mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac. Ganh nyungc waac daaih. Ninh gorngv, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Wuov zanc maaih lungh ndiev nyei norm-norm guoqv yiem gan longx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh daaih hitv yiem Ye^lu^saa^lem. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo doqc taux naaiv mbuo buatc yietc zungv daaih naaic. Haiz mienh gorngv Yesu daic mi'aqv. Haiz gorngv Yesu daic mi'aqv, gan Yesu nyei mienh maaih camv nyei, yietc zungv mingh naaic hitv, lorz buatc gong-zoh mbuo naaic hitv jienv naaic. Ninh mbuo yietc zungv, ninh mbuo ih zanc naaiv gorngv taux gorngv yiem wuov nyei mienh yietc zungv duqv zipv Singx Lingh. Mbuo haiz hnangv nor gorngv. Mv baac mv zeiz gorngv mouz dauh mienh yiem naaic gu'nyuoz zipv nzengc, mv zeiz, gong-zoh mbuo dauh dauh. Naaiv gorngv hnangv nor, mv baac gong-zoh mbuo dauh dauh yiem naaic gu'nyuoz naaic, ninh mbuo zipv nzengc Singx Lingh, ninh mbuo duqv buatc Singx Lingh yiem ninh gong-zoh mbuo. Liuz jiex mingh ninh mbuo duqv gorngv deix waac weic zuqc Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv, Singx Lingh tengx ninh mbuo gorngv bun 17 fingx mienh hiuv duqv Bide mbuo gorngv haaix nyungc waac. Mbuo mv hiuv duqv zanc Bide mbuo gorngv Lomaa waac fai Laatin waac fai Hipv^lu waac fai, mbuo mv baac hiuv duqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh nyei waac, mv baac Singx Lingh bun wuov muangx nyei mienh ganh bieqc hnyouv. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Pentecost hnoi naaic Singx Lingh njiec daaih weic tengx taux gong-zoh mbuo zoux Tin-Hungh gong. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zipv Singx Lingh maiv zeiz hnangv zinh ndaangc gong-zoh mbuo nor zipv duqv gorngv buatc douz njiec haaix dauh nyei nqorngv fai. Mbuo haiz hnangv nor maaih nziaaux cun-cun nyei mbui njiec mbuo nyei biauv fai, mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Ih zanc mbuo yaac duqv zipv Singx Lingh nyei, mv baac mbuo zipv nyei se maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo duqv zipv nyei, mbuo ganh maaih hnyouv haic hnamv taux Tin-Hungh, mbuo ganh maaih hnyouv haic jorm hnyouv yiem taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh. Mv deix naaiv mbuo bun cing gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih maaih mv deix jorm hnyouv nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, mbuo duqv zipv Singx Lingh mv zeiz gorngv daaih daan yiem Pentecost nyei hnoi, mv baac mbuo mouz dauh Yesu mienh, mbuo zuov jienv zipv Singx Lingh weic maaih hnangv hnoi jiex wuom nyei leiz, wuov hnoi meih duqv zipv aqv. Hnoi mbuo maiv haih maaih haaix nyungc qiex mbui, mv baac yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Wuov hnoi mbuo duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo dongh mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun mbuo, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo mouz dauh mienh, wuov dauh mienh naaic, ninh mbuo haih goiv hnyouv. Mbuo mangc Bide mbuo, Yo^han mbuo, Yaakopv mbuo ziex dauh naaic, zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei. Ziex dauh naaic hnyouv nzotv nyei, mv maaih haaix nyungc ndongc haaix lengc. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo zipv liuz Singx Lingh nyei ziangh hoc goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Bide mbuo ni, Yo^han mbuo ni, maaih ziex dauh, ziex dauh nyei gong-zoh mbuo goiv yienc ninh mbuo maengc nzengc. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv hnangv nor mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyungc, mbuo ganh goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh haiz oix tiuv mbuo nyei eix, oix yiemc mbuo ganh nyei fiem-fingx. Maaih deix mbuo fiem-fingx cou ni, mbuo yaac oix zuqc yienc muonc deix weic gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei jauv ni. Maaih deix mbuo fiem-fingx ndau wuov muonc haic, taux jiu-baang maaih la'nyauv ni, fai mbuo zuqc tiuv cou deix weic diev duqv jiu-baang doic gorngv nyei waac mbuo haih yiem duqv caux, caux duqv zuqc, caux duqv njiec doic. Naaiv se weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz bun mbuo haih hnamv duqv mengh baeqc, o, mv dauh mienh naaiv gorngv waac ninh daaih hnangv naaic. Naaiv mbuo ninh ngaaiv ziouc mbuo, mv baac mbuo haih goiv taux mbuo nyei fiem-fingx mingh ziouc ninh, cingx daaih mbuo haih benx duqv jiu-baang doic. Mbuo mv zeiz yietc liuz hnangv nor muonc, mv baac mbuo yaac mv zeiz yietc liuz hnangv nor cou. baac mbuo muangx gaax Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv haaix nor yiem, mbuo haih goiv mingh yiem horpc Tin-Hungh. Naaiv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei mienh muoz-doic. Jienv bun taux mbuo mienh muoz-doic wuov, mbuo benx jiu-baang doic, benx jiu-baang doic laanh tengx laanh, laanh caux laanh haih yiem duqv njiec, se mbuo zuqc da'yietv mbuo zuqc zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv jienv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx horpc caux mv horpc. Liuz haih hiuv duqv guangc bun wuov dauh, guangc bun wuov dauh nyei gorngv waac ziqc zuiz doic nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo mangc Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to nyei jiu-baang, ninh gorngv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu oc, ninh gorngv maaic jaaix nyei, maaiz mbuo, mv zeiz maaic, mv baac maaiz mbuo. Baulo ninh gorngv taux Ziouv Yesu maaiz mbuo jaaix haic, mienh muoz-doic, weic zuqc maaiz daaih bun haaix dauh nyungc, maaiz daaih bun haaix dauh. Liuz hnangv ih zanc mbuo buatc zinh ndaangc, zinh ndaangc naaiv norm deic-bung naaiv, ninh mbuo maaiz norm deic-bung nyei mienh daaih zoux nouh zoux gauv, maaiz daaih yiem naaiv deic-bung zoux nouh zoux gauv lauh nyei. Zoux gau nqa'haav cingx daaih ninh mbuo tiuv norm leiz daaih, mv horpc zuqc maaih nouh gauv nyungc, cingx daaih goiv yienc daaih benx bungx nqoi nyei mingh hnangv nor. Mbuo buatc mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, Yesu maaiz mbuo daaih naaic mv zeiz zoux nouh zoux gauv, mv baac Yesu maaiz mbuo bungx nqoi. Maaiz mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv Yesu maaiz nyei ziangh hoc, mbuo benx waaic nyei, Saadaan uv guaix wuov dauh nyei nouh, oix zuqc hnoi-hnoi fu-sux ninh, ei ninh buatc horpc nyei mbuo zuqc zoux nzengc diuh diuh. Nyungc-nyungc ninh gorngv oix zoux nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv mbuo benx nouh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Mv baac Ziouv Yesu maaiz mbuo daaih mv zeiz benx nouh. Ziouv Yesu maaiz mbuo daaih bungx nqoi nyei mienh hnangv nor, mbuo maaih ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, meih daaih liuz taux meih gunv daaih, weic zuqc meih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, meih gunv daaih. Se gorngv hnangv hnoi meih gengh mv kungx Tin-Hungh, meih maiv daaih, Tin-Hungh maiv guaix meih, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih maiv kungx. Se gorngv meih butv baengc, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih butv baengc nyei, meih mv daaih ceng Tin-Hungh, meih butv baengc Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh mv guaix meih. Yiem Saadaan nyei ziangh hoc mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc mv zeiz hnangv naaic. Meih oix zuqc daaih, meih oix zuqc zoux. Gunv meih butv baengc fai meih zoux, meih oix mv oix, meih oix zuqc zoux naaiv. Naaiv benx nouh nyei gong. Ih zanc Ziouv Yesu maaiz mbuo daaih mv zeiz benx nouh aqv, daaih bungx nqoi nyei. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor mbuo sienx Yesu, mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou mangc gaax hnangv nor, yiem 23 yiemc mangc gaax yiemc sou hnangv nor gorngv taux dongh mv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz nor mbuo mangc deix ninh yiem 23 yiemc ninh gorngv yiem naaiv, Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic maiv dungx benx baamh mienh nyei nouh oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic, maiv dungx meih benx baamh gen nyei nouh oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo, yie haiz mv deix Ging-Sou naaiv yiem yie nyei maengc naaiv, haiz jienv nyei bun taux yie. Maaih ziangh hoc yie, hnangv gorngv tov nyiemc bun mbuo guangc nyei zuiz. Maaih ziangh hoc mbuo haih benx baamh gen nyei nouh nyei mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo oix baamh gen nyei jauv. Mbuo oix wuov nyungc jauv naaic, mbuo benx ninh nyei nouh mi'aqv. Jienv nyei mienh muoz-doic, hnangv haaix nor, mbuo haiz season naaiv haih ndaauv haic nyungc, winter nyei season naaiv ba'laqc ndaauv haic hnangv nor, weic zuqc mbuo mv duqv mingh saau, baaux mbong njiec ndoqv mv deix season naaiv gengh aqc duqv zuov haic. Mbuo benx wuov baamh gen nyei nouh, mingh saau nyei nouh mi'aqv. Hnangv hnoi mv duqv mingh haiz hnyouv maiv baengh orn nyungc. Haiz duqv mingh jienv nor mbuo haiz njien-youh nyei, baaux jiex lomc haiz kuh yiem nyei. Mbuo haiz a'hneiv jiex lomc weic zuqc mbuo benx jiex lomc nyei nouh. Mbuo mingh taux ndiev koiv mbaatc mbiauz ni, duqv mbiauz mv duqv mbiauz, da'faanh haiz maaih deix mienh gorngv, ih hnoi da'faanh yie zorqv diux guaengx jienv ndiev koiv nor, yie haiz a'hneiv nyei. Maaih dauh mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie maiv gunv wuom haaix zanc faaux, mv gunv lorqc yie mingh aqv, mi'aqv. Lungh ndorm jiez sin daaih yie daaih mingh taux, mingh taux wuom faaux zaih faaux nziouv mv zunv, yie da'faanh yie zorqv diuh kaan naaiv nduov, zorqv ga'naaiv kuaix jienv guaengx jienv ndiev ndoqv, yie daaih zueiz jienv zuov, yie haiz a'hneiv nyei njien-youh nyei. Ninh gorngv mbuox yie, Yie gorngv, O, ok, hnangv nor mv baac se meih nyei longx nyei nyungc. Naaiv benx wuov nyungc nouh mi'aqv, mienh muoz-doic. Liuz hnangv nor, gunv aqc nyei oc, jiez sin Ziouv mbuo, mv baac mbuo benx nyungc nouh mbuo hnangv hneiv nyei zoux. Yie hnangv hnyangx baav jiex daaih naaiv, yie gorngv yie gaeqv ga'zaangc naaiv, yie benx zaangc nyei nouh. Hnyangx-hnyangx yie taux nyei summer naaic, 7 hlaax 8 hlaax naaic, yie daaih haiz oix gorngv mingh jiex lomc gaeqv zaangc ni, tor jienv nzuonx. O, yie mbuo gaeqv tor jienv taux jiex maaih daaih janx naaic ndamv jauv, Meih maaic nyei? Meih naaic zaangc maaic nyei? Yie gorngv, Mv maaic. Mbuo benx nouh mi'aqv, zoux ga'naaiv kouv gorngv mbuo zoux gauh ndongc naaic kouv, mv baac mbuo benx nouh daaih mbuo a'hneiv nyei zoux nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo benx wuov nyungc nouh, haaix zanc nor gorngv maiv nzengc, yietc dauh caux yietc dauh nyei mv fih hnangv oc. Mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh longc Ziouv Yesu maaiz mbuo naaic maiv zeiz hnangv naaic. Benx nouh naaic maiv zeiz benx nouh hnangv nor, caux maaih ziangh hoc mbuo haiz daaih ceng Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo haiz lueic gau naaic. Meih maiv duqv benx Tin-Hungh nyei nouh, benx bungx nqoi nyei, maiv lueic. Maaih hnoi baav haiz lueic, maaih hnoi baav jienh. Meih jienh hnoi meih haiz zuov mv duqv ziangh hoc meih daqc, lueic hnoi meih maiv daqc. Tin-Hungh yaac maiv guaix meih ndongc haaix hnangv nor. Mbuo maiv zeiz benx nouh, mv baac maaiz mbuo benx bungx nqoi hnangv jangx mbuo doqc nor, ninh gorngv Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix nyei, maaiz mbuo jaaix nyei, weic zuqc Tin-Hungh longc Ziouv Yesu maaiz mbuo laengz ding wuov ziepc nzaangc jaax, longc Ziouv Yesu nziaamv bun Saadaan zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu maaiz mbuo cuotv daaih. Maiv zeiz zoux baamh gen nyei nouh, maiv zeiz benx Saadaan nyei nouh. Dongh mbuo mv deix yietc zungv maiv zeiz Saadaan nyei nouh aqv. Mbuo benx Ziouv Yesu bungx nqoi nyei mienh mi'aqv, benx freedom oc, yiem naaiv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo bungx laangc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo gamh nziex haic. Gorngv taux benx mbuo gamh nziex taux maaih ziangh hoc mbuo corc gamh nziex ziex nyungc nyei oc, mbeix mbeix nyei jauv ni, fai maaih deix mienh buatc sung mba'hnoi ni, fai buatc sung hlaax ni, fai hnangv nor mbuo haih gamh nziex haic. Mv baac dongh mv deix jauv naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex, mienh muoz-doic. Mv baac maaih ziangh hoc Saadaan haih zoux la'nyauv mbuo nyei nyungc, mbuo zuqc ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh mv deix da'yietv nyungc, mbuo buatc mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc tengx mbuo goiv yienc. Haaix nyungc horpc mv horpc mbuo ganh hiuv, mienh muoz-doic. Hnangv nduov, mbuo maaih deix mbuo caux mienh gorngv waac camv, mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv ganh nyungc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc dorh mbuo naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, mbuo caux mv dauh mienh gorngv waac naaiv longx nyei waac fai taux dauh gorngv naaic maiv horpc zuqc gorngv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv mingh naaic, naaiv benx waaic nyei waac fai? Mbuo haih goiv, mbuo haih hiuv nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv zeiz maaih Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, waaic nyei waac bun mbuo oix gorngv camv jienv mingh. Mv benx nyei waac bun mbuo jaa jienv mingh, gorngv camv jienv mingh, benx waaic mi'aqv, mienh muoz-doic. Hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo hnangv doic waaic se weic dongh norm gorn-baengx naaiv. Mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo daaih nor, maaih ziangh hoc mbuo jiez gorn haaix jangx mv nangc waaic mv baac meih jaa zioux, yie jaa zioux, dieh dauh, wuov dauh aengx jaa zioux nor, mbuo gorngv camv zioux benx waaic mingh hnangv nor. Mbuo waaic se hnangv nor, mienh muoz-doic. Yie dongh deix Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz yie gorngv joux, yie joux haiz benx mv yaauc nyei waac, mbuo zuqc cuotv. Mbuo zuqc cuotv daaih bun Singx Lingh dorh mbuo, liuz mbuo haih yiem duqv horpc. Benx Singx, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc da'nyeic nyungc, da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu mienh nyei hnyouv oix zuqc zaangh, nduov laengz zaangh buangv Singx Lingh. Mbuo zuqc laengz zaangh nyei, mienh muoz-doic. Singx Lingh mv zeiz gorngv aapv meih zaangh, mienh muoz-doic aac. Mbuo mingh zaangh wuom hnangv nor, mbuo ndaam jienv ndongh mingh, mbuo ganh laengz mingh wuov zaangh wuom. Mv zeiz wuom hnangv haaix nor yaac tiux taux bieqc mbuo nyei ndongh, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo ganh oix zuqc dorh jienv ndongh mingh zaangh, taux an jienv wuov wuom jienv daaih laengz bieqc meih nyei ndongh, laengz bieqc meih nyei tongv. Bieqc meih nyei tongv meih cingx daaih haih dorh jienv nzuonx. Maiv zeiz gorngv meih guaih nanv jienv tongv wuom tiux bieqc daaih meih nyei, bieqc meih nyei tongv, maiv zeiz hnangv naaic. Singx Lingh ninh maiv zeiz aapv mbuo oix zuqc zaangh oc, mbuo zuqc zaangh Singx Lingh, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo ganh oix zuqc zaangh, mbuo ganh oix zuqc zaangh buangv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv oix zaangh ninh mv bieqc, mienh muoz-doic. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc buatc dongh deix Ging-Sou mangc gaax hnangv nor gorngv oix mbuo mangc. Mbuo mangc Gaa^laa^tie Sou oc. Mbuo buatc Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 16 mingh, 16 mingh taux 18 ninh gorngv, yie gorngv norm eix leiz se hnangv naaiv. Ninh gorngv oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh gorngv naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei yaac maiv haih zoux. Ninh gorngv liuz, ninh gorngv maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Ov, mbuo buatc hnangv nor, leiz-latc se haaix nyungc? Leiz-latc se benx aapv nyei jauv, hoic nyei jauv. Hnangv nor, mv gunv leiz-latc Ging-Sou leiz-latc fai, baamh gen nyei leiz-latc fai, dapv sai nyei leiz fai, bingv ndingh nyei leiz fai, hakv king nyei leiz fai, yietc zungv benx leiz-latc. Se gorngv meih mv ei jienv zoux, meih daaih zuqc baac. Hnangv nor mbuo Yesu mienh aah, dongh mv deix naaiv, mbuo mv zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo mv zuqc yiem mv deix leiz naaiv hoic jienv mbuo, aapv jienv mbuo zoux, mv zuqc yiem mv deix leiz, weic zuqc Singx Lingh bungx mbuo. Singx Lingh daaih dorh mbuo dongh mv deix leiz naaiv, loz-leiz gamh nziex mv deix leiz naaiv, Tin-Hungh bun Singx Lingh tengx mbuo bungx ndutv. Ninh gorngv, buangv Singx Lingh nyei mienh ziangh Singx Lingh nyei eix. Mbuo buangv Singx Lingh nyei mienh ziangh Singx Lingh nyei eix, mienh muoz-doic. Ninh gorngv ziangh Singx Lingh nyei biouv cuotv Singx Lingh nyei biangh. Ov, ziangh Singx Lingh nyei biouv deix, oix zuqc cuotv Singx Lingh nyei biangh ndaangc. Liuz nor cuotv biouv benx nzueic nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor nzueic, mbuo Yesu mienh zungv nzueic nyei, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo baamh gen mienh nzueic ganh nyungc. Se gorngv mbuo yie mangc buatc m'sieqv dorn naaic, fai m'jangc dorn, mbuo mangc buatc mienh nzueic naaic, mbuo hnangv nor buatc nyungc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mienh muoz-doic, yie tov hnangv nor gorngv tov mbuo guangc nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo m'jangc dorn mangc buatc wuov dauh m'sieqv dorn nzueic naaic, mbuo mv zeiz gorngv daan mbuo nyei m'zing mangc buatc ninh nzueic aqv. Mbuo nyei hnyouv yaac buatc ninh nzueic. Se gorngv mbuo nyei m'zing buatc ninh nzueic, mbuo nyei hnyouv buatc ninh nzueic, mbuo nyei hnyouv zungv oix ninh mi'aqv. Mbuo zungv haiz oix ninh mi'aqv. Mbuo zungv haiz lorz za'eix caux ninh gorngv waac ziex nyungc, aengx bieqc bouc, aengx bieqc bouc hnangv nor. Naaiv mv zeiz sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo Yesu mienh naaiv m'jangc sieqv mbuo gorngv waac mbuo ziepc zuoqv nyei yaac, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc, yaac mv zuqc hnamv taux haaix nyungc. Mbuo buatc nzueic se weic zuqc nzueic maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bungx laangc hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh mv deix ninh gorngv, mbuo cuotv Singx Lingh nyei biangh, cuotv Singx Lingh nyei biouv se mbuo ceng-nzengc nyei, ceng-nzengc nyei biouv, ceng-nzengc nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv hnamv haaix nyungc camv. Mbuo buatc mienh nzueic se dor-ziec Tin-Hungh hnangv nor. Ninh gorngv, taux ninh gorngv, Singx Lingh yiem nyei mienh oc, maiv zeiz bun leiz-latc gunv aqv. O mienh muoz-doic, mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv zeiz bun leiz-latc gunv jienv mbuo zuqc hnangv naaiv zuqc hnangv wuov, se mv zeiz hnangv nor, mienh muoz-doic. Mv baac Singx Lingh ganh dorh mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux cingx daaih horpc. Mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc ndo buangv Singx Lingh nyei mienh hnangv haaix nor yiem ndo Lomaa Sou oc. Lomaa Sou da'8 zaang 26 mingh taux 27, dongh yiemc Ging-Sou 26 mingh taux 27 mangc gaax hnangv haaix nor gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, Fih hnangv nyei mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor wuov daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv ninh gorngv, gorngv zungv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv Tin-Hungh zaah mienh nyei hnyouv ziouc hiuv duqv Singx Lingh nyei eix, weic zuqc Singx Lingh ei Tin-Hungh nyei za'eix tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx tov. Mbuo mangc, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc zaah, mbuo tov mbuo mouz dauh mienh zaangh Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zaangh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo liemh mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux duqv zuqc fai mv zuqc. Mv baac mbuo daux gaux mv zuqc, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. tengx mbuo daux gaux, tengx mbuo daux gaux njunh jienv tengx mbuo tov taux Tin-Hungh. Maaih deix mbuo tov maiv taux Tin-Hungh wuov. Mbuo tov maiv taux Tin-Hungh weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo nyei waac maiv maaih taux Tin-Hungh wuov. Mv baac Singx Lingh benx cing-nzengc nyei Singx Lingh tengx mbuo tov njunh jienv tov Tin-Hungh, tov taux Tin-Hungh bun mbuo haih duqv zipv taux dongh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Naaiv buangv Singx Lingh nyei mienh, naaiv longx se benefit bun taux mbuo Yesu mienh, duqv zipv Singx Lingh nyei mienh, dongh naaiv duqv longx bun mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun mbuo. Mbuo buangv hnyouv zipv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, maaih ziex norm dorngx mbuo mv haih tov. Maaih ziex norm ziangh hoc mbuo tov maiv hingh, mienh muoz-doic. Hnangv maaih ziangh hoc, hnangv nyei hnoi, yie tov gorngv norm nyungc zeiv yiem ndau, o, mienh muoz-doic, yie gamh nziex haic. Yie niouv luqv cuotv ndau, hnyouv maengc guinh, left turn, hnyouv maengc mbenc sai jauv. Yie guinh bieqc buatc maaih dauh janx naaic gih luqv tipv taux naaiv, zoux bun yie haaix la'kuotv mun gorngv mv fungc aqv. Buatc ninh maaih mangc deix yie, ninh hungv jienv ninh luqv tipv jiex maengx, dorh ziex Tin-Hungh. Gorngv nganx zuqc ninh mingh nor, yie hnangv nor nyungc dorngc maaih mbuo insurance bui, insurance bui mv jiex, lutv nyei mv jiex, biauv nyei tengx bui. Mv baac mbuo yietc liuz hnyouv mun jienv gorngv mbuo nganx zuqc dauh janx mun fai daic. Yietc liuz yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor hnamv. Yie mbuo haiz hnyouv mun gorngv, laengz zingh Tin-Hungh hnangv haaix nor. Dongh mv nyungc naaiv mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux, mv baac Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih pioux duqv ndutv dongh norm jauv jiex mingh naaiv, mbuo mv zuqc buangh ndongc naaiv hniev naaiv. Tin-Hungh hiuv duqv njunh jienv Singx Lingh tengx mbuo tov Zaangc Diex tengx meih haih pien ndutv jiex mingh nyungc, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, yie zoux ei yie ganh hnyouv duqv maaih Singx Lingh fai mv maaih yaac baac, da'faanh yie oix zoux nyei yie zoux mingh baac. Mv baac mienh muoz-doic jienv nyei, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, maaih ziex norm dorngx mbuo haiz liemh mv hiuv duqv hnangv nor haih ziex duqv cuotv, mv baac Singx Lingh tengx mbuo njunh jienv tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx siex cuotv mbuo, mv zuqc buangh taux deix sic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic nqa'haav laai yiem Yo^han Sou. Wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc 14 zaang. Mbuo mangc 14 zaang 26 yiemc gorngv taux tengx mienh wuov dauh Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nor. Ninh gorngv hnangv naaiv. 14 zaang 26 yiemc ninh, mbuo mangc gaax ninh gorngv yiem naaiv 26 yiemc, tengx mienh wuov dauh dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo nyei waac. Naaiv mbuo aengx mangc nzunc, jangx mangc nzunc, yie aengx mangc nzunc. Naaiv hnangv nor mbuo buatc Singx Lingh nyei gong, ninh daaih, Singx Lingh nyei gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Njaaux mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, njaaux mbuo, tengx mbuo simv nqoi waaic nyei jauv. Mv deix Tin-Hungh oix mbuo duqv, oix mbuo zipv Singx Lingh. Mbuo haih duqv zipv Singx Lingh se mbuo nyei hnyouv zuqc ziepc zuoqv nyei nyungc. Mbuo duqv zipv Singx Lingh liuz nor, mbuo duqv mv deix hingh benefit yiem mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo maaih ziangh hoc mbuo liemh maiv hiuv duqv haaix nor zoux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gan Tin-Hungh tov, tov Tin-Hungh bun norm ziangh hoc pioux duqv ndutv nyungc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz jiex daaih nor mbuo buatc Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh paaiv dauh nyei se dongh Singx Lingh aqv. Ninh gorngv Singx Lingh oix njaaux mbuo gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh oix njaaux mbuo hnangv nor gan Tin-Hungh nyei jauv, mbuox mbuo mingh zaaix mingh mbiaauc. Mbuo buatc hnangv nor. Liuz da'faam mbuo buatc Singx Lingh njaaux mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei oix. Mv baac mbuo mangc nzunc nor nyei waac buo joux bun mbuo mienh muoz-doic. Jienv nyei nduov mbuo mienh muoz-doic nduov nyei, ninh gorngv taux da'yietv joux ninh gorngv mbuo nzunc nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic jangx mv duqv camv, mv baac jangx duqv mv deix. Ninh gorngv bun Singx Lingh hinc cuotv yiem Yesu mienh nyei maengc. Mbuo mouz dauh Yesu mienh nyei maengc, mbuo bun Singx Lingh hinc cuotv daaih, bun mienh ga'nyiec nyei mienh haih zieqv duqv mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic joux ninh gorngv mbuo oix zuqc bun Singx Lingh, Singx Lingh nyei biauv yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh nyei biauv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo buatc Gô^lin^to Sou oc, mbuo buatc Gô^lin^to Sou ninh gorngv, Mbuo benx Singx Lingh nyei biauv, benx Singx Lingh nyei singx dinc, Singx Lingh yiem nyei dorngx. Mbuo zuqc benx Singx Lingh nyei biauv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv. Liuz da'faam joux ninh gorngv Singx Lingh njaaux Yesu mienh hiuv duqv zoux horpc nyei jauv. O, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo buatc yietc i buo joux mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo ndoqc ni, mbuo nzauh ni, mbuo kuonx hnyouv mv hiuv duqv gorngv mv nzunc nyei jauv hnangv haaix nor zoux ni. Mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo, bun mbuo haih zoux duqv horpc. Longx nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv mingh mbuo nyei nzuonx mingh a'hitv hmuangx ni mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Singx Lingh, paaiv Singx Lingh njiec taux mbuo Yesu mienh mouz dauh. Liuz nor Tin-Hungh ganh dorh jauv mbuo zoux duqv horpc. Liuz nor mbuo daux gaux deix oc. O yie mbuo cien orqc lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu aac. Tov meih Ziouv korv-lienh yie mbuo, njaaux yie mbuo ceng-nzengc, buatc bun yie mbuo haaix dauh maaih haaix norm dorngx, haaix dauh mv gaengh duqv zipv meih Ziouv paaiv daaih nyei Singx Lingh. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh njiec taux yie mbuo Yesu mienh, guanh mienh mouz dauh, bun yie mbuo duqv zipv Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc. Maaih haaix norm dorngx yie mbuo zungv tov maiv hingh meih Ziouv Yesu, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv zungv mv cuotv waac tengx yie mbuo tov Zaangc Diex, bun yie mbuo haih peux ndutv waaic nyei jauv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac taux ih hnoi mv deix mienh muoz-doic, kungx an meih Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien dorh ziec Diex Yesu mbuox daux gaux. Aamen.